Ja kao pilliga tuppa nüüd. Pilli kahtab niiskus. Seltskonnaga, kes me siin laval praegu oleme, saime musitseerimaks kokku, siis kui koguti selle värvimise jaoks raha. Ja nüüd me konkreetselt tulime üle vaatama, kuidas see... selle maja värvimiseks. Kogud seda värvi raha seal rahvamajas ja siis selle loo juurde me jõuame, siis me räägime sellest. Aga igastas me saime seal rahvamaja garderoobis kokku. Siin on Krista Joonas, siin on Mai Jõhi. Siin on Ain Agan. Sõtta te vaevalt me muidu... Muidu niisi kokku oleks saanud. Siis me läksime ühe looga, mida me hiljem ka mängime, lihtsalt niimoodi peab otse lavale. Ja siis mõtlesime, et seda oleks ju veel tore proovida. Selle asja nimi võiks olla kokku kukkumine 3K-ga. Esimene lugu võiks olla Sõud või sõud. Jaaku kirjutanud. Ma ei oska kirjutanud.